A dyma cyfle cynnar i Akpan, ond mae Lewis wedi darllen honna am y Creamer! Creamer! O, dyna chi gol! Wel, ail benwythnos y tymor, ond efallai bod ni wedi cael gol y tymor yn barod. Peniad allan gan Mike Lewis. Screamer gan Creamer i Fae Colwyn. Harry John yn cael ei ddal yng nghanol ca ac yna'r ergyd wych gan yr eilydd Ryan Stratulis ac yn gweld Ifan Nott oddi ar ei linell e gyda mantais y gwynt y tu ôl iddo fe ac yn codi'r bêl yn gelfydd dros ben y golwr ifanc. O Williams, lle yn y cwrt cosbi, foli hyfryd yn dyblu mantais y Robiniaid. Y croesiad y tro hwn o'r dde, yn rheoli ar ei frest, yn troi yn yr un symudiad ac ergyd hyfryd. Troad dde i gornel ucha'r rhwyd. Bêl yn ôl at Gabe Kirchhoff. O, na chi gôl! Dan Jeffries ar y foli! Croesiad Kirchhoff yn cael ei tharo mewn. Trydydd gôl Dan Jeffries y tymor hwn. Arsan. Heibio un yn hawdd. Arsan yn argydio! O, mae'n berl i'r gornel ucha. Gôl o'r safon ucha i'r gornel ucha gan Aim Arsan. Drobol, Brad Young, mae'n le fan hyn i Young, Young yr ergyd, o! Na chi, gôl gan Brad Young! Griffith. Young ceisio roid dan bwysa. Griffith mynd yn hir. William Bradley. Cyffyrddiad hyfryd gan Sean Bradley. Dyna chi gôl gan Sean Bradley. Oedd y cyffyrddiad gynta'n berffaith ac yr ergyd heibio Connor Roberts i gefn y rhwyd. Davies yn penio'r bas letraws allan, mae mor bell â Woolham. Woolham yn camu ymlaen yn ergydio yn syth i'r gornel ucha ac am ffordd i sgorio'ch gôl gynta erioed yn Uwch Gynghrair Cymru. Mae Aberystwyth ar y plaen wedi un munud ar ddeg mewn steil. Harrington. Unwaith eto, croesiad mewn i Dad Davies yn cael ei ben iddi hi. Franklin yn mynd amdani hi. Nawr te mae'n disgyn i Williams! Oh! A mae Cei Connah nôl ar y blaen. Pas gampus mewn oedd cychwyn y cyfan. O, di Paolo Di Canio ddim yn ni, bois bach. Hwn fatha siswrn yn yr awyr. Sbia arno fo, y ddwy goes yn yr awyr, a'r ffaith fod o'n gallu rheoli y foli yna. O, da! Ond mae'r bêl dal yn fyw. Y bas cyn belled ag Emma Beynon. Beynon yn mynd o bellter! O! Wel, os oedd yna gôl oedd yn deilwng o'r rownd derfynol, honna oedd hi. Emma Beynon, un cyffyrddiad, codi i phen, a'r bêl i gornel ucha'r rhwyd.